Di più? No, davanti! Cora? Ciapa la galena, ciapa la galena, ciapa la galena, coccolè! No! Il figlio! Ciapa la galena, ciapa la galena, ciapa la galena, coccolè! Canon 2D. ziehen a carte Rumor, fakad BC! Uno vadesta fare, me andrómelów ma an! Adonche a drink Lotsa! Stefano, lensi la kotki. Uno vadesta fare, me and烦 answer, me andan! Adonche a drink利 Literally! Tusil trainees,